Hi guys, conas tá sibh? Niall Mac Uilinn is ainm domsa. Imrím i lár na pháirce don foireann iománaíochta. Inniu táim chun taispeáin daoibh conas an pas láimhe a dhéanamh i gceart. So, an chéad rud le smaoineamh faoi nuair atá tú a dhéanamh é seo, coimeád an camán i do lámh a scríobhann tú leis. So, an lámh a scríobhann tú leis, coimeád é i barr an chamáin. Beidh an liathróid sa lámh eile, so domsa sin an lámh clé. Ok? An dara rud, nuair atá tú ag caitheamh suas an liathróid, coimeád close or cóngarach don chorp é, ok? So ná caith ró-ard é cosúil le sin nó ró-fhada ó do chorp. Coimeád cóngarach é. Ach bí cinnte go bhfuil spás soiléir idir do lámh agus an liathróid. So caithfidh tú, caithfidh tú spás a chruthú ansin. Mura dhéanann tú é sin, beidh poc saor i do gcoinne. Agus an rud deireanach, nuair atá tú ag bualadh an liathróid le do lámh, coimeád na méaracha le chéile cosúil le sin. So, cosúil le sin, agus tá tú ag bualadh an liathróid le na méaracha, sin tá tú ag dhéanamh an pas. Táim chun cúpla cinn a dhéanamh i gcoinne an balla anois. Ok? Sin an pas láimhe. Is féidir leat é a dhéanamh leis an dhá lámh nó ag caitheamh ó lámh go lámh ach bí cinnte go bhfuil an camán i do lámh an t-am ar fad. Ok? Go n-éirí libh.